Pa loke ta e film, mi tin e oportunidad, mi ta mustrando aki un pop-up expo yama Soño Lanta, cu ta just e proceso di filmmaking, cu algun obra nobo. E obra nan ta tambe pa benta, so nan pa hende por cumpra parti di e film pa recauda fondo pa nos bay sigui cu e film na festivals, pa nos bay afo cune. Actualmente ya el a bay Corsou, so esey ta el a premiere na Corsou y awo e ta premiere aki na Aruba, na Playa Film Festival. Y tambe nos ta bay Hulanda cune, na Nederlands Film Festival, na Utrecht. Y tin hopi mas pa bin, so pa mi, ami ta look forward tambe di mustra e logro, no, e logro di e film. So e ta un proyecto cu cla, pero tin chance pa otro hende por wak y experiencia esaki. E no ta particularmente un historia y mi no kier resolve un historia, dus p'esey mi a dicidi di traha un loke nan ta bisa un non-narrative film y un poetic film. So e ta cuminsa di un poesia cu no necesariamente mester palabra pa wordo reconta. Dus por wordo mustra den visual y audiovisual cu ta un pelicula. Y p'esey mi ta interesa den traha e pelicula Adrift Wak Leu. Pabia cu e ta bin di, pa bisa palabra pa lepia di un soño lanta. Den mi opinion, mi no por bisa exactamente cu tin un sorto di one way to do things. Y ami no ta hende cu ta kere den esey anyway. M'a kere cu mi por y danki Dios m'a logr'e. M'a purba, I tried everything. Mi no a pensa cu mi lo echt gana e un aplicacion pa film si mi nunca haci echt un film. Pero m'a purba. El a bin di un historia, por ta ni conscientemente mi tata tin un historia, pero di na el a bin. So mi ta kere pa un hende young cu kier haci esaki, just sigui kere por lo menos den un cos a la vez. Mi sa cu tin biaha ta moeilijk, so tin hopi cos den mundo, hopi historia cu awor conta, pero bo vision tambe ta importante y bo nunca sa e impacto cu bo por haci den mundo aki. Despues.